nami inanami suang-suangin ng hahangin ng pinaribot oras madi hita salut na parmingguan libornginon ima pesta Pentakosta na paduahon alani taparade maroha do pikirata martang yang naho mahita Amin. Meredde mahita sian buku ede nomor 102 ayat sada sahat ayat tolu. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon, amen, songonon nin na Tuhan Jehovah,
lehonokku matuhamu roha nai baru doho toddi nai baru tubagasan ate-atem jala usatokku do roha batu sian daging muna jala lehonokku tuhamu roha namar pakilalaan jala lehonokku ma todikku tubagasan ate-ate muna ahu do mabahesa asa marparange hamu di bagasan akapatikku akahumu pe rado tamuna jala patupau muna do haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata amanami hodona manodangi jala mengajari rohani akan aporsea di hatam marhite-hite todi parbadia saibuhai marohanami asature parrohanami marhite-hite todimi asatotong gokdame rohanami mengha pakalason hagugonai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tangihon hamuma sikap nipatik di minggu Pentakosta paduahon parningotan ari hasasaur nitod di parbadia ima sian ulau ni apostel 2 ayat 30 songonon ma hatana alai didok si Petrus ma tunasida paubahamuma rohamuna dungi padi dihon hamuma ganup hamu tu bagasan guarni Yesus Kristus bahen hasisaan ni dosa muna asa di jalo hamu si lehon-lehoni ima toddi parbadia ima sahatna atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tupatikmi amin.
Tatopotima dosata martangiang mahita di bagasan rohatabi. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama para siroha dang lomorham midahamatean ni pardosa mulak manian perjahati tumadikod dalanna asamangulu ibana ido dipangido roham alani i ubaid dipangido hami sai sudah tima toru-torum asang nang mangonai be tu hami sai sesa sudi dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham saya pargugui mahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen tabigima hatabaga-baga ni debata taringot tu hasesan di dosa songonodo hatani Tuhan Yesus Roma hamu tuau hamuak kandaloja jalan asorat upasonang pehamu buat hamu ma augaku tuhamu guruhan hamu ma sian au aina labok do au jala naserep marroha asadapotan hasonangat tordimuna ai labok do augaku jalan yang do dohot na hupaporsaton hasangapom ma di debata na digijang amin. Hatani debata turpuk di minggu pesta kosta napa dua hon sadarion tersurat di 2 Musa 20 tolu mamuka sada saat roh di ayat 5 rap masahasa mahita margati soreng dang jadi para ratonmu berita gagap jalaunang paherbang tanganmu rap dohot perjahat gabe sitidak kon hagiduhon.
napogos pe dang jadi apinanmu di pargulutanna. Molo jumakmo lubulisu manang lulinani ikaw mula tuminolong mulunan. Molo di daho halo duni halak na makagigion ho madate di baheni soratna dang jadi pasobomu peak iko paheheo mudoi rap dohot binoanna ido sahatna mertua do natumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Hatidak ko ma haporsiaw tay songon na ni hatidak ko ni dongata sa haporsiaw di sa dok portibion rak mahitamadok au porsea di debata jahuba ido ama pargugo na suhatu dosan na tumapalangit dohotano au porsea di Jesus Kristus anak di debata jahuba na sasadai imana tinubuhan ni si Maria nagabe-gabea setod di porbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuwa tuban wato rudung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul lusyamun ni debata jahuba amanai pargugo na suhatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanaon manguhumi halak na